Sean todos bienvenidos a un concurso de competencia de construcción. Hoy estaremos haciendo un curso de construcción. Primero va a ser el búnker de Fede. Primero va a ser un búnker de Fede. Empiecen. Primero va a ser una casa del árbol. Bro, ya mejor. Empieza. Primero van a empezar. Yo primero voy a hacer. Bueno, yo no voy a hacer nada más. Una puerta. Y así. Ahora aquí ponemos. ¿Cómo se llama? Referencia. Vamos a ver. Mientras ustedes están, por favor dejen su buen like en este video, debido a que me estarían apoyando y así hacemos que sea esta comunidad. Bueno, así es la... Mientras vamos a ver cómo va Ethan. Después ya está. Y entonces voy a hacer acá. Aquí es el juez. Ok, lo que va Ethan, vemos que Ethan va muy bien. Debido a que esta pared no me gustó debido a que se ve muy fea. Pues, ok, tienen que ponerse cuando... Ok. Bro, voy a... Espérenme. Y voy a hacer... Okay. A ver, ¿cómo va Ethan? Lo primero... Bueno. Ok. Estoy viendo cómo van haciendo. Cómo lo van haciendo. Lo primero... No sé qué hacer. Bueno, o sea... Ethan, por su referencia vemos que está haciendo lo de los barriles y todo eso. Les queda 1 minuto. Un minuto ya. Bueno, mientras eso voy a tirarme acá. A ver, voy a examinar detalle por detalle. Lo primero que vemos es que el de Irán se ve muy vacío, prácticamente como el mío. Pero, o sea, es lo mismo, pero aquí le quitó lo de... Aquí ya se... Aquí vemos que le está poniendo el... Ok, lo que yo veo al principio, después vamos con el de Ethan, que Ethan lo pone bien bonito, no sé cómo, o sea, creo que ya tenemos un ganador, creo que ya tenemos... Bueno,
Esto sí está muy feo, la neta. Miren, o sea, no, y el de Irán, ahí van. Lo que yo digo que es el mejor, al principio yo creo que es el de Irán, ¿eh? El de Irán va bien. Bueno, ahorita le pone más cosas, pero, a ver. Aquí tenemos el elevador. Aquí tenemos, ya es el límite. Se acabó el tiempo. Bro. ¿Le irán? Bro. Ya está. Ya mataron. Ya mataste. A ver. Ahora sí ya. Que no sabe hacer nada. Se tarda un buen. Ahí está. Vamos. Por acá. Ya me pongo acá. Vengan. Bro, ya terminé. Y tan. Bueno, ya tenemos un ganador. Ya tenemos un ganador. Ok. La persona que gana este primer round sobre el ganador es Tequila. Bro, se salió el Litan. Bro, no. A ver, voy a quitar todas estas cosas. Hagan mi. Bro, me dejaron solito. No se pase. Se supone que era competencia. Bueno, ahí vamos a esperar. Ahí está. Es el elevador de Mafa. Buena suerte. De Mafa. Ahora seré tu competidor.
hacer tu competencia. No, pues, ya se... Ah, no, ahí viene. Elevador. Ahora el elevador de mapa. En mis videos. Ok, empiezan y yo como voy a hacerles una típica referencia porque están bien tontos que no saben hacerlo. Es así. Así se hace. Ahora se pone la puerta. Ahora se pone, ¿cómo se llama? Esta cosa. ¿Qué es lo de los barriles? Ahí está. Ahora lo apagamos y ya. O sea, es prácticamente un elevador normal. Y tan los está haciendo bien. Mientras que digan. Bueno, mientras voy a dar un paseo. Bros. Carro. Apúrense. Bueno, vamos a recorrer toda la ciudad, chicos. Mientras hacen eso, yo voy a dar un paseo. Están trabajando. Ay, bueno, voy a dar un recorrer toda la ciudad. Y nada, o sea, vamos a recorrer la ciudad. Ay, bueno. Pero me voy a dar una vuelta como por acá. Voy a ir por acá. Voy a ir por acá y acabo. ¿Cómo van? Mira, a mí no me importa si van bien. Ahora yo me voy a dar otro paseo.
Voy a dar una vuelta de acá hasta la isla y ya me regreso. Sí, ya, hijo, préstamelo. Bueno, pero es que ustedes tienen van, yo le voy a ir, pero la neta de verdad se ve muy el ganador. Bueno chicos, sería todo. Bye.